Reit, egwyl arall nawr, ond pan fyddwn ni nôl yn y gegin yn fan hyn gyda Lisa. Atgoffa ni, beth sy'n detyr yn cyfer ni nesaf? Churros. Ti'n gwybod yr un ni? Na. Gei di weld nawr. Dysgu ymlaen, weld eich mynd dwy funud. Croes yn ôl i chi. Wel, Lisa, oedd y disiynau pysgod yna yn neis iawn. Gladdi nhw'n do. Rhaid lawr, do. Ond nawr, rhywbeth bach melus i dy ti ni, trwy ma? Ie, rhywbeth bach gwahanol mewn ffordd. Donuts yw nhw, ond chymaint, os ych chi wedi bod eich gwyliau Sbaen, neu dwi ddim wedi bod i Mexico, ond fi'n credu bod nhw'n yn boblogaidd lawr fyna fyd, mae dyn nhw'r periannau yna sy'n neud nhw mewn i un cilch mowr. Ti'n meddwl fel stribidi o donuts. Ti wedi gweld nhw, erioed? Ie. Mae nhw'n gwerthu nhw ar y stryd. Ie, beth oedd e? Churros. Ti'n siŵr bod yna rolau yng Nghaerdydd fyd? O, falle bod nhw. Mae'n edrych fel, ti'n gwybod pan ti'n cael hifen i a meddwl, ti'n gwybod pan maen nhw'n gwneud Mr Whippy a phethau, ti'n gwybod. Mae'n debyg i hynny'n dod mas. Odi, yn dod mas, a wedyn mae'n coginio yn yr olew, a maen nhw'n troi'r torri o'n ddarnau yma, ni'n mynd i gael go neu ni. Reit, oce. So gyda fi flawd plaen, 175 gram, maen nhw ddigon rwydd i wneud, yr tric yw i bydo gordwymo'r sam yn y pen draw. A wedyn at hwnna, llon llwy de o Pibir. Nag e pibir. Powdr codi. Fe'n ddiddorol y pibir. Cymysgu hwnna, a wedyn at hwnna, mae gyda fi fyny, a fi wedi'i wneud yn barod, 200 ml o ddŵr sy'n berwi, na pha mewn sosban gyda fi, a wedi toddi 100 gram o fenyn. So, os ydych chi'n gallu gweld hwnna fyna, menyn a dŵr wedi toddi, na gyd sy'n gyda fi, a mae hwnna yn mynd mewn. Nice. Chi'n dod â'r cyfan at ei gilydd. A ti'n gallu gweld? Os dim eisiau cyfri calories fan hynny. Na, just yn pwrpas. Ma lot. Just i chi gael gwybod. So ti'n gallu gweld mae'r pwdor codi yna yn gweithio fyna. Ti'n gweld e? Ti'n gweld y bubbles mae gyd yn mynd yn eitha frothi. Wedi. A wedyn mewn at hwnna, i ni'n mynd i ddod i wyau, tri wy. Nawr mae ambell i'r esait i gael, lle dyn nhw ddim yn ychwanegu wyau. Dwi ddim yn ffindio'r yna mor effeithiol. Mae nhw'n gallu mynd tymor bach yn fwy anghywir. Mae'n gallu bod yn braidd job, fel ti'n lli gweld nawr, i gael, mae fel ni, sbwng i gael. Ti'n cymysgu fel awr y teg, ti? Mae llwy fach da, dwi. Ti'n gweld yn lwy? Oi, mae'n an. Gwywer fach i helpu bwyr yma. Pa'r nawr yma. Reit, gan i den. Mae'n i. So mewn ar cyfan, a mae fe'n disgwyl yn weddol rhydd, a mae hwnna wedyn wrth bod y menyn yn oeri tymed bach, chi'n gallu nhw'n i orffwys yn rhywbeth bach, wrth bod y menyn yn oeri, mae'n cyledu tymed bach. A wedyn, fi'n bod o'r blaen, fi wrthod wedi gweud, os oes eisiau bag fel hyn, llwch chi ddefnyddio bag freezer falle, ond y tro hyn, mae wrthod yn well prynu rhain. Chi'n li pan, mae'n ddigon chep i gael mewn sioc o ginio. Bag yw e, jyst bag fach triongl. A beth ych chi'n neud? Ti'n lli gweld yma fydda tew? Ti'n lli ail ddefnyddio nhw? Mae sawl un dy ti fanna nawr, so ti'n prynu nhw'n pacin o wech neu rhywbeth i ti? O pacin o ryw 50 i fod yn onest ti. Ond ti'n gallu cael nhw yn unigol. Does dim twyllt yn y gwylod, mae eisiau dod i nozl fach yn y gwylod, so mae gyda fi'n fan hyn, dwi wedi wneud. Mae'n yn edrych yn hwyl i wasgu yna mas, yndi? Ti'n moyn go? A llai? Ti'n teimlo fel ni, ti? O, llawr o'n y top, ten, oce? A wedyn, cofio mae'r salmon yn dwy mewn, oce? So fi'n mynd i fynd â siwsiwn. Beth yw am yn ti'n neud yw ellwn e... Wyr yn gwasgu mlaen i fan hyn, oce? Na, mewn, oce? Gwasgu di, oce? Symudda i'r llaw. A i dorri fe off. O! A wedyn to. Fel strapedi. A to. Mae'n fel sglodio mowr yn mynd. Odin, odin. A fel ti'n lli gweld, mae gyda fi... O, mae un bach yn y mas. Ti'n mynd o'r un bach, ten? Newn i'n cilch bach. Chi'n gallu bod... Os o ti'n gallu neud, fel o Sian yn gweud, fath o Mr Whippy. Odit. Ges i go neud rhaid, nes i llanwes i un padell yn rown gyda'n cyfan, a wedyn ti'n goffa torri nhw lan, er mwyn cael troi nhw, ti'n gwybod? Pa mor dwy'n mae'r olew na nawr? Yr un tymheredd, a beth ti'n neud chips, so ti'n 170 gradd. Eitha twym, de. Eitha twym, odi. So, wrth gwrs, os ydy'r plant yn helpu chi dros y pasg... Ma' nhw'n chwyddo mewn fan hyn, arwn dyn nhw? A ma' nhw'n codi'r wyneb. Nawr, ma' nhw'n coginio o dano, so beth ni'n mynd i wneud nawr yw jyst troi rheina. A ti'n gallu gweld? Mae nhw fel sglodion, ynddyn nhw? Odin, odin. Ond ti'n moyn y sam o'r dwy'n bod nhw'n mynd rhif rown ar y tu fas a dim yn coginio yn y tu fewn. Ti'n mynd rhain yn ddrwg iawn i ti, ynddyn nhw? Odin. Pwdin, ie. Na, ie, fydden ni ddim yn bita gormod yn nhw. Just nawr yn y man. Rai, ddod ni hwnna mas o'r ffordd. Dwi'n ddim wedi troi fydda. Na, di. Nawr ni sioc bach ar troi hwnna. Weithiau, mae nhw'n mynd bach yn stwbwn. Nid ydych i selsig hollol gyfyd, ynddyn nhw? Ti di wneud g. Mae yna un, yr un siarpa g. Os, mae ie.
Nawr, yn y sosban fyna, ti'n meddwl beth i fynd gyda'r rhain, so mae gyda fi cwpl o bythach gallwn ni wneud. Just siwgr castor arferol. Mae gyda fi fan hyn siwgr castor gyda cinnamon yn oedde, a mae hwnna'n rhoi blas hyfryd. Na beth maen nhw'n defnyddio yn traddodiadol yn Sbaen. Ni'n mynd i gadw golwg ar ein... Ti'n fod i fita'r ein yn dwy nawr, i ti? Wyt, wyt. Dyn nhw ddim yn... Odyn, os ydyn nhw'n oeri... Ti'n meddwl y donuts i ni'n cael, ti'n meddwl, pan ti'n prynu nhw'n steddfod, ti'n meddwl. A wedyn, efi ti'n gyrraedd yr un ola, mae wedi'n mynd yn gael ei dyn nhw. Odi, oedd ddim cystal, oedd ddim. So i fe nati nhw hefyd wedyn, mae gyda ni bach o siocled fan hyn. I ychwanegu fwy o ddrwg at drwg. O, beth ti'n neud i ni? Dwi fod yn beth ni achus. Hifen dwbl, o gyd i hanner un ten, ie. Hifen dwbl, mewn at hwnna. Na gyd fi di neud yw toddi'r siocled na'r dros padell o ddŵr twym, oce? Nes bod e yn troi yn hylif fel yna. Ychwanegu, na'r pwrpas hwn yw, os ti'n meddwl, ti'n ei gadael y siocled na fel oedd e, bydde fe'n mynd ôl yn galed. Na'r mae hwn yn gwachardd neu ddigwydd, gallwch chi ychwanegu bach o fenyn hefyd os ych chi am. Ti'n meddwl bod wir yn ddrwg o bod y ti oedolion yn unig gyda. Lle ti'n rhoi rhyw sosyn bach o frandi neu rhywbeth mewn yn hwnna, lle ti? Gallet. Gallet. Ne, man y man, ti'n meddwl, os y ti'n mynd i gael yr holl galeri yma, man y man, ti'n rhoi popeth mewn y fe. Ne, hyd yn oed cwatro, ti'n meddwl, neu cwatro, sori. A hefyd, bydd arall ti'n llynu, os ti'n mynd lawr yr ffordd oren fel yna, gallet ti ychwanegu bach o zest yr oren mewn i'r blatter yn y man cynta. A bach o sydd oren hefyd. Mae'r un yn mynd yn frown iawn nawr. Reit, dynnwn i'r un am mas te. So mae'r rhain yn barod. O, drychwch ar yna. So dynnwn i'r un am mas. Wrth gwrs, Ar gy nôl i'n fafi. Ti'n moyn y gy, neu ti? Ie. Allai fan efo nôl i fe. Gyllid. So mae'r rhain wedyn, mae eisiau oer nhw tamau bach. Wrth oeri, mae nhw'n cadw i goginio yn y tu fewn. Achos mae yna fater, chymryd yn y tu fewn sy'n eisiau. Dim yn rhy gloi, a hefyd, cofiwch, mae'r sam ar y tu fas yn ferw. Felly, dyddech chi'n moyn llosgu'ch gwyneb chwaith. Felly, dros rhywna, nawr dyn, rhywna rhywna ar y papur er mwyn cael gwared y sam. Chips yn dyn. Bach o siwgr arferol. Chips leis iawn, hefyd. Cinnamon i chi. O, a dwi'n fynd gyda'n ma. So, bach o cinnamon. Na, petai bowlen fawr gyda fi fan hynny. Llen i ddod i bowlen mwr fan hynny o flaen. A ychwanegu rhain iddyn nhw a troi nhw wedyn mewn yn yr... Wan. Cyflen i weithio chi'n gyflym iawn nawr am brand a fori. Mi fydd y Carys Tudor yma gyda eich ynghorion hi ar gyfer y cartre. Gareth Jones o Lambed yn trafod i drysore yn darnau ohonof. Hefyd fyddwn ni'n rhoi sylw i arlleg. Mae gwyl garlleg i'w chynnal. Trewllyd iawn, sy'n ni feddwl. A fydden ni gystadleuaeth i chi hefyd. Felly, welwn ni chi fori am ddoi'r gloch. Er mwyn i ni gael blasu... Os mae'r hynna'n barod... Blasgu di. A mae un iawn. Mae'r yna hefyd braidd yn dwy. Bach o siwgr ychwanegol dros ben fi yna. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. Yn ei orffen rhain nawr. Diolch chi am y cwmni. Hwyl. Dyma fo.